Hello everyone, welcome back to my channel. Tuni kho hi Pu Jilkhosei in keima pa Jamjatong chule kapa Holkholet Holdou, Saikul a MLA toh minister jong nahi pa thusim Molnom a nachen lai uva, ahat hon dan ahilouleh malai mi ho tha ahat dan u ahin seipeh diu ahin, mipin ana ngai uvin lang chomcha. Kapa toh Pa Holdou hi Sita ana peng hon ahin, amani aneo lai hon a jong, chaga ana hi jeh a noi jong ana kikop hon ahin, ana kikop thei mama ahin. Ama hin, hiche amani thusim chu neokhat ahin seipeh diu ahin, ana ngai uvin lang, ana ve uvin lang, comment jong napeh nom nom hin pe uvin lang, ti chu kahin tepna ahiuve. Tua hi Pa Jilkhosei Molnom a ana cheng lui ho, ama jong hin, tunia hi Pa Jamjatong toh Pa Holdou thusim ahet chan ahin sei ding ahi, ana ngai ute. Molnom kho kiti hi Sunglum kho lah a kho nom pen, minthang pen ana hin. Keiho chan lai chun in 500 ham 600 ham khat bou ven. Tu hin mi abon tah kei na ding soh kei tan, mi in 1000 val a cheng tan. Nangho chen lai chu in 20, 30 bep hi di chu. 200, 300 ho chu tam chu chu. Ai, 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 sei, sei. Galang veng kitia, June veng. June veng, June veng. Ta high school veng. Aban chu. Ache bana, ache Songgel nong hi, hausapa ho nei pan, alin chu, chu Songgel ho. Bethel jong, Khomoi jong. Bethel jong, Khomoi jong. Ai ta hian um hi a, chu sunga, ka neo lai a, ka sun pen chu hile, number one a, i sopi ho, mate ho hon, Ngulkhothang, kiti, Ngulkhopa upa mi hat. Khat ana um a, ama bana chu, khosunga cheng, ka u Jamnatong, Hengkhopa upa, a inneipi, Nunemkhohat, ama le Holdou, kiti hi, Holkholet, MLA pa. Holkholet, MLA, ex MLA pa chu. Amani hi jura khat, Sholay film a Amitabh le Dharmendra banga ana kivop thei. Hala amani hi, ka sei banga chu Amitabh le Dharmendra banga hi jura khat a ana kivop hon. Na khosung hi football peh a jong amani lamkaina hi Molnom in Pathen jal in jou lou dia hi jol a nei lou. Saidan Tuibong kiti Bijang toh ana kibeh dinga Molnom hin first ana la ve. Pathen jal a MLA jong, MLA lai le mi ni MLA kaidoh je, Pu Khohao le Pu Holkhomang, amani hi tem jong san na kaidoh je hon a. Chule, a u Jamnatong loipa Holdou, Holkholet chu. Ama hin Churachandpur football ground a long jump a hi kum 4 ham kum 5 ham khat first ana la jom peh ana hi. Mi minthang tah ahi. Chuche in MLA a candidate a hung jaovin akai in. Chuin amani hi ani lian hon hin ahinkho hon kicholdo hon tan ahi. Ti hi kahen. Chan bou chu hi. Ana kikop hon a thing lah a na. Sung iti khat koi kal masa ipi bol hon ham ti ong chu na. Sing sunga, sing kikah a sung ali, a ji hon chu ong. Sung jum chu jou lou ve kom si kom sel 10 val ve cha. Pheng in tin. Ahi chu Holdou hin, Holkholet hin, ta hi tou se a, o Jamjatong chun ana mel a, ahi chu kikah chu amani memorial dinga. Atin. Akikah chu aje. Atin a, akikah chu aje. Sot tah ma in a thing hi a, go ba, thi ba ha, kiti le. Sing hin tin, o, bung lam a dima ding se, bung lam. Thing chu hoilai pen chu ham um ba? A in lhang u nati. Che Puyam lim in kho khat hi va chu Tian Ling koma khu kheng sim khat, ti ka khat te. Hiche vadung hung jong ha kha khat hi. A kian de cham ti ka lai ta. A hu kheng sim a sa khat te a chu. A chu ti ka chu. A chu ta. Feet ijat vel le de a se do chu. Feet 10 a lhing de. Feet 10 val ve ta. Cha chu a khat in a le do, a khat pan na ma. Hol do hin na ki sung sel 10 val chu ta hi. Yo ba hai, ta tu le le khat pan an na me la. Ei ni me le he ta chu sung ki ka chu a ye chu ko to. Ai, a patai, a tha hon na hat tho dan chu na. Ka sun pen pen na ti sin. Ta, cha kun la ta mo ki pa ni. Ta. Pa sei, thusei chu kipa um ta hin. Hiche hi khankhu, nunkhu, thil thu ahin. Hiche hi mi ahe jong um behseh talou ahin. Kipa um e, hichan chu tante.